ассалому алайкум ҳамватанони азиз, хоҳарон, модарони меҳрубон, хушомадед ба канали мо. дӯстони азиз, ба шумоён як влоги гарми хонагӣ омода кардам. марҳамат, бо мо бошед. дӯстон, дар ин ҷо кӯдаконро ба кружок овардам ва дар ҳавли мактабашон ин хел фонтан дорад ва манзараи беҳад зебо аст ва барои ҳамин ба шумо навор кардам. занону модарони азиз, бо шумоён бо як лайфхак поделиться карданиям. як намуд молочной каши мепазем бо орди биринҷи, яъне рисовая мука. тарзи пухтанаш монанди манни каша, фақат ба ҷои манни крупа рисовый мука медозем. ана дар ин ҷо кашаи мо ҳам тайёр шуд. бисёр нежный воздушный шуд, ба монанди пудинг. кӯдакон баҳо доданд, гуфтанд ки ба монанди мороженое шудааст. модарони азиз, ин лайфхак хусусан ба онҳое ки кӯдакошон аппетит надоранд. 7-8 дақиқа мепазем кашаро ва баъд равған, намак, шакар медозем. ана дар ин ҷо акнун варении зардологӣ медозем, барои он ки видашон камтар зеботар шавад. درد و دم غم بگذرد، روزی سخت و تنگ یک دم بگذرد. ана дар ин ҷо дӯстон аз фаберлик дастурхон заказ карда будам. ана ин хел дастурхони сафед, качестваш беҳад нағз аст. таркибаш 100% хлопак, яъне пахта. ҳаҷмаш 1.45 ба 2.20. занону хоҳарони азиз, агар ба касе писанд омада бошад ана ҳамин хел дастурхон аз фирмаи фаберлик, метавонед ба рақамҳои телефонии ман нависед. ё ки хоҳиши кор кардан дошта бошед дар фирмаи фаберлик, метавонед ба ман нависед, ҳатман ба шумо кӯмак мекунам. درد و دم غم بگذرد، روزی سخت و تنگ یک دم بگذرد. ساعتی درد و دم غم بگذرد.
بگذرد روزی سخت و تنگ یکدم بگذرد هر بلای که عظیم است و علیم هر بلای که عظیم است و علیم از سری فرزند آدم بگذرد. دوستانی عزیز، نقشه های امروزه من نان میپزیم و پیراشکی میپزیم. با خمیر پیراشکی هم سودا هم دروژه دوختم، سمیتانا، روغن، شیر. به حد خمیرش ملایمی با مزه شد. شمایان نیز حتما تیار کنید با همین خیل ریسپت. بهترین بوی کشیدم بوی نانی در دودمی غم بگذرد روزی سخت و تنگ یکدم بگذرد ساعتی در دودمی غم بگذرد روزی سخت و تنگ یکدم بگذرد هر بلای که عظیم است و علیم هر بلای که عظیم است و علیم از سری فرزند آدم بگذرد از سری فرزند آدم بگذرد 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 مستی رو نباشد عاقبت چون زنی چشم کن هم بگذرد هرچی درد و داغ دادی بر دلم همچنان باران نم نم بگذرد هر بلای که عظیم است و علیم هر بلای که عظیم است و علیم از سری فرزند آدم بگذرد از سری فرزند آدم بگذرد بگذرد